Prabu Bali. Ngasil jejeh. Inggih. Ida dané para pamiarsa, sané kantun jagra ring titiang kalaning atur ayah kadi mangkin. Atur uningayang titiang makadi Ida Sang Prabu Bali, wih, kalintang res-res ajerih, tur maninges silih ring bucu. Tan wénten genah malinggih. Napi awanan kadi asapunika duaning ring sasampun Ida Hyang Maharesi Wamana, sané mangkin taler kasinanggeh Ida Hyang Wikrama, Tri Wikrama, mawisésa pisan wastu telas, rasa genah irika ring puri, dados Ida Sang Prabu Bali ten ja polih genah nyengema linggih Ida ten polih. Hyang Tri Wikrama. Masabda. Kalaning mamurti wiakti kawisésan Ida Hyang Maharesi Wamana, jantos Ida matemahan Hyang Tri Wikrama. Né mangkin ledang Ida ngarentehang pangandika. Suba cingak Déwa jani. Oh, nanak I Déwa Sang Prabu Bali, men kénkén I Déwa dadi ditu ngesil. Suba pratiaksa ban I Déwa nyingakin adané buka bapa. Lamunan jani. Telung langkah. Nira yukti. Duaning manut kadi pamintan bapane tekening I Déwa, tuah ja telung langkah sing ja liu, bapa ngidih tekening I Déwa, né jani tilarang. Cingakin apa ané lakar dadi Déwa. Ento dogén. Idih ingsun. Sing ja liu nyén bapa tuah muntu, nyén bapa ngidih tekening Déwa telung langkah. Bhur buah suah duaning rasa-rasa jagat tiga suba kakuasa kajelajahin ban bapa. Nah, kéngkén jani I Déwa. Duaning suba rasa-rasa paritatas tur kacingak lantas ban I Déwa. Jani kéngkén lantas paidepan I Déwa. Sang Prabu ten sida nyawis. Déwa Ratu Agung. Ri sasampun kapireng kadi asapunika daging sabdan Ida Hyang Triwikrama, kijap-kijap Ida Sang Prabu Bali, tur maning nengkang kapitengengan, sing ja sida matur. Teles sampun jagat Idané ngambek. Pramangkin raris ical rasa banggan Ida Sang Prabu Bali ri sasampun sida nangunang yadnya luih. Duaning paricéda tekéning Ida Hyang Maha Resi Wamana, tur maning Ida sané mangkin ngrasa jagat Ida né sampun telas kakuasa antuk Ida Hyang Triwikrama. Ngatur jejeh Sang Prabu Bali manyawis. Déwa Ratu Agung, yén baosang raris kadiangan Ida Sang Prabu Bali pramangkin, kéngkén ja anaké tumbén malali ka Kintamani. Peteng-peteng lantas ngetor jejeh res-res ajerih angan Ida. Ratu Hyang Betara. Nyelempoh mapelisahan pramangkin Ida Sang Prabu Bali tur maning alon-alon sida, lan sida matur. Mapidaweg titiang Ratu sesuunan. Maparagayan triwikrami. Riantukan wiakti wau minakadi titiang sauninga. Iratu dahating mawisésa wicaksana, sané maprabawa Hyang Triwikrama, Palungguh Ratu. Aksi sembah baktin titiang. Sané mangkin parama ledang Palungguh Ratu Sangkana kén tuas lascarya aksi sembah baktin titiang Ratu. Hyang Betara. Sesuunan titiang luih. Singgih, Ratu sané maparagian utama, sané ngwas-wasi jagaté puniki, maraga luih sesuunan titiang Palungguh Ratu. Mangda wénten cihna. Né mangkin mawali kadi titiang mapinunas, duaning dahat wiakti baktin titiangé. Tur mangdané wénten pinaka cihna baktin titiangé. Baktin titiang ring Hyang Widi. Inggihan punika pinaka unteng wantah ja baktin titiang majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, né mangkin maprabawa linggih ring anggané Ratu Hyang Triwikrama. Yadnya katur maka cihna. Tan ja wénten sios sané prasida pacang ngaturang titiang. Pinaka guru daksina, inggihan punika wantah ja yadnya sané pacang ngaturang titiang majeng ring Ratu.